er næstu því 8:08. Tími fyrir rúmið. Ég var að fá nægan svefn. Tími til að fara á fætur. Jæja, Sóla mín, ertu viss um þú sért með allt? Já, frændi. Ertu viss? Kannski þarftu krullu í hjarnið? Nei. Nei, auðvitað ekki, nei. Kannski þarftu málningardús? Nei, takk. Nei, allt í lagi, já. Eða kannski þarftu tánaglaklippunar? Að þú gætir þurft á tánaglaklippum að halda? Nei, takk, frændi. Þú hefur aldrei farið tjaldútilegur. Reistu mér, ég er með allt sem ég þarf. Í pokanum. Bless! Já. Auðvitað er það rétt. Láttu mig vita ef ég gert eitthvað fyrir því, Sóla mín, og farðu varlega og góða skemmtun. Hver hefur svona hátt? Ekki annan dag, ekki á meðan ég heiti Glanni Glæfur. Hvað er þetta? Sér hana? Halló, krakkar. Ó, hæ, Sola. Halló. Hverjir ætla með í skátaferð? Ég er til. Komið nú, eltið mig. Halla. Já? Húfan þín. Hvað með hana? Já, hún snýr á hlið. Þannig höfum við húfurnar inn í Latabæ. Ekki satt? Nei. Siggi, hvað ertu að gera? Þetta er mikilvæg tilraun. Ég er að rannsaka hvað sleikipinni klárast á mörgum sleikjum. Það gerum við ekki, Siggi. Við lærum að bjarga okkur í náttúrunni. Já, ég líka. Þegar ég veit hvað sleikipinni klárast í mörgum sleikjum, veit ég hvað ég þarf að taka marga með mér næst. Svona, krakkar, komum okkur. Bíta, ég var að bóna, Siggi. Á, fyrirgeðu. Svona nú, þú bara er að þrýfa hann. Þrýfið hann. Fannst þetta aftur? Nú kom annar blettur. Jæja, strákar, komum þessa leið. Þessa leið. Ég er ringlaður. Við þurfum kannski leiðtoga. Hæ? Hver ert þú? Halló, Skafti skátahöfðingi. Sérðu það ekki á alvöru skátabúningnum mínum? Við ætlum að fara og tjálda. Já. Tjálda. Ó, það er ekkert skátalegt við það. Að sofa í drullinni. Það gera bara hundar og hænur. Jæja, hvernig skátahluti gerir þú þá eiginlega? Já. Já,
Ég kenn ykkur að finna afsökun og sofa fram eftir. Það hljóma spennandi. Já, ég vildi læra það. Það ekkert skátalegt. Hvað með góðverk eins og að hjálpa fólki við götuna? Skátar eru alltaf að gera svoleiðis. Hjálpa? Ó, áttu við svoleiðis dót? Ég er alltaf að hjálpa. Svona! Vá! Og nú hef ég gert það margoft og fimm sinnum. Þetta var mjög flott. Já, hann er snöggur. Mjög snöggur. Ég kann að gera fullt af öðrum skátahlutum. Eins og safna merkjum. Wow. Sjáu þið? Ó, hei. Og ég kenn ykkur að heilsa. Í alvöru? Svona? Nei, svona. Ég held að skátarnir snúast nú ekki um þetta. Um þetta snúast letiskátarnir. Letiskátar. Ef að letiskátin vera vill, þú hlusta skatt á mig. Með hendur í vösum og svo hanga fram á við. Já, sljór og slappur, já, slepptu því að fæla. Á allt við búin er bull, í raun er það bara þvæla. Já, latur og já, latur, rosalega, hrikalega latur. Já, latur og já, latur, verum lögg. Já, latur og já, latur, rosalega, hrikalega latur. Já, latur og já, latur, verum lögg. Fjallgöngu förum í tjaldi, sofum og slökum aldrei á. Í alvöru? Náðu þér! Latur og já, latur, rosalega, hrikalega latur. Já, latur og já, latur, allir saman! Rosalega, hrikalega latur. Já, latur og já, latur, verum rödd. Allir nú! Verum rödd. En hvað með matinn og hvað ef það rignir? Hvar ætli að sofa? Hver vill fá merki fyrir að hundsa stelpuna með bleika hárið og leiðindin? Viltu það? Letiskátar, hilsum að letiskáta sig. Vel gert. Takk fyrir. Takk fyrir. Krakkar, þetta bjánalegt. Þið ætlið ekkert í göngu. Í göngu? Auðvitað förum í göngu. Letiskátar, áfram, gekk. Stopp. Fullkomið. Jæja, letiskátar. Leggjumst og förum að sofa. Já. En við erum rétt hjá staðnum þar sem við byrjuðum. Já. Þú ert að meina hvað? Ekkert fýtt staður. Já, á. Aha. Já. Svona eiga skátar ekki að vera. Hvað nú? Þið fenguð kveðjuna. Já. Þið fenguð gönguna. Já. Þú getur líka bara farið heim, ekki satt? Jú, þú getur farið heim. Mm-hmm, getur það. Fínt, ég geri það þá. Siggi? Vá, ég ætti kannski vera hérna pínu pongustund. Má ég það? Skátafóringi á að hjálpa krökkum og kenna þeim hluti og... Sola! Skátafóringi hjálpa bekkaðum að hjálpa þeim. Á hvað eru þið að horfa? Þá klekkið þið niður og hala svo. Já, já, já. Enni, þú líka.
Sóla mín, hvað er að? Glemdur einhverju? Þú vantar þig ríksuguna eða körfubolta? Nei. Balletskónum? Nei, Baldur frændi. Ég gleymdi ekki neinu og ég tók allt með mér. Þau bara... Þau vildi ekki fara í útilegu með mér. Á, ég minn, ég get ekki farið í útilegu. Mín langar en ég hef aldrei farið. En ég veit hver hefur farið. Ó, já, ég minn, já. Ég get alltaf treyst á íþrótt á. Ég fer póst. Sóla þarf aðstoð. Engi vill koma með mér í útilegu. Gerðu það flýttu þér. Exin. Jæja, Sóla. Íþróttaður. Hæ, langaði enn að fara í útilegu? Já. Komum, leggjum mér. Hvar eru vinir hinir? Þau vildu gera allt öðruvísi en ég. Kannski erum við alls ekkert vinir lengur. Þótt ykkur greini á eitthvað, þá getið samt haldið áfram að vera vinir. Til dæmis, mér finnst gaman að sulla í pollum. Það er frábært. En þér? Ó, nei, of skítugt. Sko, okkur greini á, samt erum við ennþá vinir, er það ekki? Þú lætir mér alltaf líða betur. Gott. Jemin, það aldeilis að hann farin að hvessa. Þetta getur að sofi svona. Halla, það að bæti vindinn. Siggi, hann sefur. Halla, já? Ég vil bara heim. Kannski að þú Sóla rétt fyrir sér. Viltu nokkuð verið í stelpuleikjum, Siggi? Nei, en við erum matalaus. Það að bæta í vindinn. Jæja, tryggjum það að tjaldi fjúki ekki. Ó, hér sleggjan. Takk. Húfa mín! Þetta lofar ekki góðu. Við skulum leita skjóls í ráðhúsinu, Sóla! Ég vona Sólu sé óhætt. Við ætlum kannski að strekkja á stöðunum svo tjaldið mitt fjúk ekki. Hættu þess! Ég er í útilegu! Bíllinn minn! Tjaldið mitt! Ó, ég hefði ekki átt að heimila tjald þarf að svona degi. Ó, ég minn, ó, æ. Æ, Sóla mín, það svo gott að sjá þig.
Ég minn, ó, Salla mín, ég var svo áhyggjufullu. Halló, Baldur frændi. Já, ó, Salla mín, ó, já. Svo slæmt, fröka Símalína. Þetta er eins og Goggi. Ég minn, hann hangir í stórri súpuskál. Þetta er gerfi nattadisku. Já, auðvitað, já. Goggi, það er aðstöð. Hárið! Takk því að höndina! Tegðu þig! Förum aftur í ráðhúsið! Já, komum! Goggi! Ó, allt í lagi? Já, allt í lagi. Ég var upp á þakið að reyna að tengja orkuþeytir minn, en í staðum var mér þeytti í burtu. Fáðu þér kakó? Ó, takk fyrir! Gjörðu svo vel. Ó! Sola? Ég fann húfuna. Takk, Íþróttálfur. Ég hélt hún væri alveg horfið. Nei. Bíllinn hans Nenna! Sola, við verðum að bjarga vinum okkar. Þau þarnast mín ekki. Þú sögðu sjálf. Vinið fyrir ekki að vinum. Og núna þarnast er þín. Allt í lagi. Gott! Við þurfum kaðal. Hérna. Og vasaljós. Hérna. Frábært, leggjum í að, komið þér. Tilbúin? Já. Við verðum að drífa okkur. Af stað. Bless. Ó, vanlega, Sola mín. Ó, ég mér. Haldi ykkur. Sjáuði, þetta líkist Glanna í dulagervi. Þetta er Glanni glæpur. Þetta var rosalegt. Já, halló strákar. Það er yndislegt að allir skulu vera hérna. Já, og drekkum nú. Það er nóg af kakó handa öllum. Gott að allir eru öryggir. Ekki allir. Nei, Glanni glæpur er ennþá úti. Hann var í dulargervi.
Ég verð að bjarga honum. Haldið í kaðalinn. Siggi, og toga fast í þetta þegar ég segi. Já, hef að. Franny, tilbúin. Og sleppa takinu. Nei. Slepptu takinu. Nei. Gerðu svo vel, Glanni. Glanni, þú ert í lagi? Já, ég er heitt kakó. Þessi sykurbúða. Gjörnilegt. Vindin hefur lægt og sólin skín. Förum út. Vindu kom út með okkur. Glanni, það er ekkert sniðugt að fara í útilegð án að vera tilbúin. Tja, bull og vitleysa. Ég er alltaf tilbúin. Í hvað sem er. Nenni, sjáðu, ég fann bílið. Ó, bíllinn. Ó, takk íþrótt álfur. Þú fannst hann. Vá, vá. Sem fá mig til að hreyfast Bing bang, ding-a-ling-a-ling Þessi orðið fíla hvað sem er Komdu með, við skulum það